bagori hanboka arong along patwe here keklo akhir ingtangra kajok don flike prani ahamtun kanaho lakha ingkora thok duar bagori MSC constituency Daethor police station kaparlo hanboka arong along hem don flike rahini here keklo lapen tumon kejap akhir ingtangra kajok don flike prahini aham kanahok Barnabas Bay report Voice of the Hills. Abur pusi nilipu amji labang suahe rei kithe labang sonang ke klopen ajok ni tu madahan bukarong arat don flikera proxy arat ni tu mahema rid heng nolo tapen osomar bihek kihek pen anton ni tum to via apor ni tum ke do ke tha ka kisung na son ni tum che thek long lo tasi labang so akisung akidu galam ni tum rat aphanda pachini ji pusinang ni tum ferang ke bitung mata ni tum phalo lasi labang so kithe ki ding mate duar bagori MSC Richard Tokbi pencheng lok lapen utun mas council keja CM tuliram rong hangsa lalang litum ta MSC pen lalang litum chingki chengwai pi pen litum ladak duar bagori angkang pi mate Daethor PS angkang along ke dohan bokasa ke terona rong litum ahema rid labang suahe rei ke klopen ajok ke noho ka panilitum phan asik jit mate prap jin panilitum phan akirap nang pinangi kusin litum ladak han bokasa ke terona rong arat nilitum akar i gela hello tapi nang litum ferang ke abitung mantan litum ke phapon aputha alam ke lai hello lasi nilitum phan ke asik jit prap jin belam swa kirap bang litum phan nang pajir nang pu labuson no na son nilitum kidu kisung ho jongsi nilitum phan nang elang pon nang lupon nang kirap do pulate nilitum ta methangan ning hang dana lang li mo kinang jia por husame nilitum putha chirap um thupu